Pues es tan grande tu inefable amor. ¿no? Para poder escuchar la palabra del Señor. Solamente su palabra es verdadera y la que nos puede dar la fuerza, la paz y la quietud en nuestro corazón. Realmente, constantemente tenemos desafíos en la vida, a cada día, a cada momento y a cada instante. Pero con la fuerza del Señor, la cual Él nos da, podemos avanzar y seguir adelante. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 110, por favor. Himno 110, En la cruz. Herido triste a Jesús mostréle mi dolor. Perdido, errante, vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran Consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Una alabanza muy hermosa, ¿no? En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Es la parte del coro, ¿no? Una parte muy hermosa. ¿Somos felices en Cristo? Sí, realmente, ¿no? Él pagó por todas nuestras culpas. Él dio su sangre, ¿no? Para que nosotros podamos ir directamente donde nuestro Padre, ¿no? Conectarnos nuevamente. Solamente por su gracia, por su amor y por su voluntad es que Él nos permite el estar aquí. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 222. Himno 222. Maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta. Maravilla, aurora que vi. Maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Solo Él nos da esas maravillas, ¿no? Para nuestro corazón, para nuestra vida. En cualquier situación o dificultad podamos estar, Él siempre va a ir por delante de nosotros, resolviendo cada problema, cada situación, enfermedad o problemas, ¿no? Realmente podemos contar con Él en todo y reconocer en todo, ¿no? De que Él es quien pelea por nosotros la batalla. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno 275. Himno 275. Lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego y los de alrededor caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios, eso al experimentar, y ese amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y esto al experimentar, a todos lo has de repetir, lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. También una alabanza muy hermosa, ¿no? Nosotros hemos recibido la salvación mediante la sangre del Hijo de Jesucristo. Hemos creído en aquel sacrificio el cual ha hecho. Y esto es también algo que debemos compartir entre muchas personas, ¿no? Hablar, compartir esta palabra. Y así también otras personas puedan recibir la salvación. Y a veces, ¿no? Si no podemos hablar, o un poco siquiera, ¿no? O si no, también podemos invitar o pedir a alguien que nos ayude, ¿no? Hay tantos miembros en la iglesia que nos pueden ayudar, ¿no? Siempre debemos compartir este amor entre otros y a otras personas, ¿no? Compartir entre nosotros también. Realmente su amor es único y verdadero y es para poderlo compartir entre muchos. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 492, por favor. Himno 492. Cuán gloriosa será la mañana. Cuán gloriosa será la mañana, cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. No habrá necesidad de la luz, el resplandor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Esperamos la mañana gloriosa para dar la bienvenida al Dios de amor, donde todo será color de rosa en la santa fragancia del Señor. No habrá necesidad de la luz, el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto ya no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. El cristiano fiel y verdadero, y también el obrero de valor, y la iglesia, esposa del Cordero, estarán en los brazos del Señor. No habrá necesidad de la luz, el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Solo en el cielo, ¿no? Vamos a necesitar solamente de esa luz, de esa luz que Dios nos da. Como dice en su palabra, ¿no? Jesucristo dice: "Yo soy la luz del mundo. Nadie viene al Padre si no es por mí", dice, ¿no? Nada más necesitamos en nuestro corazón, solamente escuchar y entender esa palabra, porque Él hizo toda la obra por nosotros y nos da la seguridad para avanzar, para caminar y para seguir en su palabra. Bienvenidos, ¿no?, a los hermanos que vienen llegando, también puedan pasar adelante para ocupar los espacios y así poder dar paso a otras personas que también están llegando. También puedan apagar los celulares, ¿no?, para que no interrumpa a la hora de la prédica. Y también si quieren usar de los servicios, pueden hacerlo ahora, mientras tanto, ¿no? Realmente es necesario que otros también puedan escuchar la palabra atentamente. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno 217. Himno 217, Corazones siempre alegres. Corazones siempre alegres, rebosando gratitud. Somos los que a Dios amamos, redimida juventud. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Dios nos guía de la mano, nos ampara su poder. Es su brazo poderoso que nos quiere defender. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Si nos vieran desmayados en nuestra debilidad, con su gracia nos anima, nos levanta su bondad. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. En sus fuerzas llevaremos aun con gozo nuestra cruz. Luego con él andaremos en la gloria de su luz. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hasta aquí con las alabanzas. Gracias. Muy buenos días, hermanos. Hoy, por la gracia de Dios, vamos a tener el culto especial, reunión, no, servicio dominical con Pastor Andrés Lim. Entonces, esta mañana también, juntos orando al Señor, vamos a iniciar. Amén, hermanos. Para esto voy a invitar al diácono Martín Quispe, quien va a orar por el servicio dominical. Y voy a pedir también a los hermanos que tal vez están afuera, poder ir ingresando. Los hermanos que están atrás, poder pasar a los lugares más adelante, ¿no? Hay mucho espacio. Adelante, diácono. Buenos días, hermanos, hermanas. Vamos a orar. Gracias, Señor Jesús. Esta mañana te agradecemos, Señor, por tu voluntad reunido tu pueblo santo acá, Señor. Tú mismo diríjanos hoy, tú mismo guíanos nuestro corazón, nuestro pensar. Señor, tú mismo dirija a tu pueblo santo, Señor. Iglesia Cochabamba, Santa Cruz, Caranavi, donde esté en tu pueblo santo, tú mismo dirige a los pastores, evangelistas que están dirigiendo. Tú mismo guíanos, Señor, con mismo corazón, Dios mío. Esta mañana te agradecemos, Señor, también que apresuró sus pasos algunos hermanos que están en camino y algunos también están escuchando por Face. Señor, tú mismo diríjanos y guíanos, Señor. Así te pedimos, Padre Santo, también tú mismo dirige al pastor. Hoy día para escuchar nuestro corazón que puede recibir, aceptar tu palabra perfectamente, Señor. Así te pedimos, Señor, en tu nombre santo, poderoso, Señor Jesús. Amén. Amén. Esta mañana, entre los hermanos, quien desea pasar a compartir su testimonio, glorificar el nombre de Dios, puede pasar de manera libre, ¿sí? Expresando cómo Dios está trabajando. Sí, buen día, hermanos. Y tanto no quiero salir, pero también hay que contar, ¿no? Cómo Dios está trabajando, cómo Dios me está mostrando, ¿no? Y en la iglesia hay muchas áreas, y esta mañana justamente en la reunión de obreros hablaba de diferentes áreas, ¿no? Como en la iglesia hay, bueno, invitarles, ¿no? Que puedan participar o adherirse, ¿no? A cualquier área. Y gracias a Dios me permite, en algunas áreas estoy participando y yo entro con un pensamiento, la verdad, con mi propio pensamiento entro, ¿no? Pero a medida que pasa el tiempo, viendo también y trabajando, entonces me puedo dar cuenta que muy distinto es el corazón de Dios, ¿no? A mi pensamiento, muy distinto, ya tiene un corazón y solamente para poder seguir avanzando debo desechar mi pensamiento, ¿no? Mi corazón. Y esta mañana, hablando un poco del área de auspicio, el área de auspicio, supongo que escucharon, hermanos, el área de auspicio, ¿no? En la iglesia. Y cuando llegó pastor Andrés, como empezó a hablar del área de auspicio. Y recuerdo que también la pandemia empezó ese momento. Y empezó la pandemia, entonces vamos a, por el corazón de pastor Kim Gi-sun, ¿no? Que está en Corea. Él dijo que vamos a ingresar a las cárceles a través de televisores. Ah, qué bien, a través de televisores. Entonces, ustedes denle televisores, como dijo así, ¿no? ¿De dónde vamos a sacar televisores para dar en la cárcel? Pero, y pastor dijo, hay que buscar, hay que ir, hay que presentar cartas, hay que solicitar, así dijo. Entonces, ¿nos van a dar? Yo pensaba, ¿no? Pero miren cómo es, ¿no? Hasta ahora hemos entregado en todas las cárceles 27 televisores y por esos televisores, como se ha transmitido, ¿no? Las conferencias de pastor y ellos también han recibido clases de teología dentro de la cárcel, ¿no? Y ya también ha habido graduación y también ha habido la boda. Se ha desarrollado demasiado, ¿no? Por recibir ese corazón. Y también, por mi parte, ¿no? Al principio, bueno, esta es una pequeña cosa, ¿no? Del área de auspicio. Y otra parte también yendo a los mercados. En los mercados, en Argentina había visto, ¿no? Que sí, ¿verdad? Cuando vas, hablas y ya está bien, llévalo, toma, te dicen, ¿no? No es mucho problema. Conversando un poco, entonces ellos te dan. Pero aquí yo pensaba diferente, ¿no? Pensaba que, ah, no, aquí no sueltan rápido, así pensaba, porque, digamos, hasta en el minibús, ¿no? Falta 50 centavos, falta 50 centavos, y por 50 centavos se bajan y van a pelear por los 50 centavos, ¿no? Entonces, ¿y cómo pueden dar si son así? Yo pensaba, ¿no? Pero pensaba, pero yendo a los mercados, como explicando, ¿no? Sobre la fundación, cómo nosotros trabajamos, qué hacemos con los jóvenes. Y sobre todo la gente, ¿no? Tiene mucha lástima, ay, que los jóvenes no tienen esperanza, qué pobrecitos son los jóvenes, como así. Entonces ya, sí, sí, está bien, llévalo, llévalo, ya, esto es para los jóvenes, llévalo, llévalo, como así, así, así hablan, ¿no? Entonces, claro, en realidad nosotros, aquí dentro de la fundación, ¿qué es lo que hacemos, no? Entrenamiento para los jóvenes, para que ellos, dejando su propio, ¿no? Reciban una mentalidad, sean líderes, ¿no? Líderes en el futuro. Ese es nuestro propósito, ¿no? Y a través de la palabra, por supuesto. Y bueno, entonces, también este último tiempo, claro, hemos llevado cartas a muchas empresas, a muchos lugares, y no había respuesta, sí, no había respuesta, repartiendo como casino a las empresas, ¿no? Aquí, ahí, y dejando, dejando. No hay, nadie quiere, no hay caso, no se puede, no quieren, no quieren, no hay respuesta. O volviendo a las empresas, sí, no, ha sido rechazado, dicen, ha sido rechazado su propuesta, no, sí, sí, así dicen. Entonces, ay, ¿funcionará? Como también así pensaba, ¿no? Pero el año pasado, el evangelista de Sucre, ¿no? Han hablado con una panadería en Sucre. Entonces ellos les han donado panetones que también han llegado hasta aquí, ¿no? Hasta La Paz, porque muchísimo les han donado. Entonces, por medio de ellos, ellos han dado un contacto, ¿no? Aquí en La Paz. Y ellos mandaron el contacto simplemente, ¿no? Entonces, hable con ellos. ¿Qué voy a hablar? ¿En qué cosa hay que hablar? Y no, pero tampoco me contestaba, ¿no? El teléfono tampoco. Le llamaba, pero no me contestaba. Y bueno, después de eso, simplemente le escribí nomás, ¿no? Somos la fundación, así, hacemos esto, nosotros trabajamos de esta manera. Ah, y nos dieron el contacto ahí en Sucre. Ah, ¿sí? ¿Y cuánto necesita? Dice. Ah, era para Navidad eso. Ah, necesitamos 1000 panetones. Así, porque pastor dice, ¿no? Todo, reciba todo, necesitamos para llevar a la cárcel, al asilo, a los orfanatos, necesitamos para todo. Entonces, ¿cuánto es eso? No es 100, no es 200, es 300, eso es 1000, más o menos, 1000 o 10.000, o todo lo que pueda dar, eso está bien así. Y hablando así, ah, sí, 1000, ya, voy a mandar mi respuesta mañana, dice. Entonces, su respuesta envió, ¿no? Y nos envió también, ya, venga a recoger, dice, yo voy a dar esta cantidad, dice, entre chisitos, galletitas, así, ¿no? Diferentes cosas que sus productos son. Entonces, sin conocerme, y tampoco, hasta ahora no le conozco tampoco, ¿no? Hemos hecho la reunión, pero ha enviado un representante. Y no, seguimos sin conocerle, solamente por WhatsApp, hablando por escrito, mensaje, simplemente, ¿no? Venga a recoger, ya son dos veces que ellos nos donan. Ah, tenemos actividad de los niños, había. Entonces, tenemos esta actividad. Ah, ¿sí? Bueno, venga a recoger entonces, dice. Yo he ido personalmente dos veces y quería encontrarme, ¿no? Para saludarle, para agradecerle, pero no le he encontrado. Hasta ahora no le conozco tampoco frente a frente, no sé quién será. Y no, así hemos recibido. Y no solo esta empresa, ¿no? Sino que otras empresas también, así como EBA, Empresa Boliviana de Alimentos. Yo también no tenía claro muy bien esto, ¿no? No había escuchado mucho de, pero ya hemos tenido la reunión también con ellos, han venido y ellos hablaban contando todo. Ah, es una empresa a nivel nacional, es demasiado grande, porque en todo lado tienen, ¿no? En todos los departamentos están trabajando. Yo me sentía muy pequeña realmente hablando con ellos, ¿no? ¿Quién soy yo? ¿Qué estoy haciendo aquí? A veces así pensando, ¿no? Pero recordando o mirando en la palabra, en Proverbios capítulo 13, ¿no? Versículo 22. Proverbios capítulo 13, versículo 22. Dice: "El bueno dejará herederos a los hijos de sus hijos, pero la riqueza del pecador está guardada para el justo". Entonces, verdad que cuando yo me miro a mí misma o solamente yo voy a consultar a mi pensamiento, ¿y cómo podemos pedirle? ¿Qué diciendo? Así, ¿no? Podemos pensar. Pero la Biblia dice, ¿no? La Biblia dice: "La riqueza del pecador está guardada para el justo", dice. Entonces, había escuchado también un testimonio, ¿no? Usted no tiene que ir a pedir o favor, no. Usted vaya a reclamar lo que es de usted, porque aquí dice: "La riqueza del pecador está guardada para el justo". Nosotros somos esos justos, ¿no? Entonces, nosotros debemos salir a reclamar lo que es de nosotros, es para nosotros, ¿no? Entonces, ah, ya, sí, diferente, ¿no? Sí, claro, es verdad, es verdad. Mirando a mí misma o mi pensamiento, no puedo, yo no puedo, ¿qué diciendo? Así puedo pensar, ¿no? Pero la Biblia dice así, ¿no? La riqueza del pecador está guardada para el justo. Y realmente el área de auspicio, así como varias áreas, ¿no? El coro, kiosco, así, varias áreas como se están desarrollando, hermanos, y realmente es una gracia poder participar. Y esto me ayuda, ¿no? Para salir de mis pensamientos y volver a la palabra, ¿no? Como está escrito. Entonces, invitarles, ¿no? Que puedan también ver la obra de Dios, ver la gracia de Dios. Sí, gracias. Sí, hermano. Sí. O vamos a un testimonio más entre los hermanos, quien desea, antes de pasar al tiempo de las presentaciones. También voy a recomendar a los hermanos, ¿no? En la parte de atrás, poder pasar aquí adelante, aún hay espacios vacíos. También, si pueden ir apagando sus celulares, ponerlos en modo vibración, pues esto para no causar interrupción durante la prédica. Si tienen problema o dificultad, por favor, alrededor están los hermanos de recepción quienes les van a apoyar. ¿Alguien desea pasar a compartir su testimonio esta mañana? Adelante, diaconisa. Buenos días, hermanos. Bueno, yo aprovecho, ¿no?, que no hay quien vaya, quien salga. Dios me permite también tener agradecimiento en mi corazón, también ver la obra de Dios. Así que cómo no salir a glorificarle, cómo no a salir a agradecer y ver cómo Dios cumple su promesa en mi vida. Hace un tiempo atrás estábamos, en mi corazón había aflicción, ¿no?, por el trabajo, porque recién yo estaba emprendiendo también en una área para mí completamente nueva, ¿no? Independiente también, muy diferente a tener un trabajo, ¿no? Y depender de una institución o de algún empleador, sino algo independiente. Dios me daba ese corazón también. Los siervos me dirigían así, está bien, ¿no? Entonces, no es fácil emprender, ser profesional independiente, porque muchas veces yo, según mi tiempo, quiero hacer, ¿no? Entonces, no es fácil para mí también haber estado muchos años de ama de casa y de repente volver a el mundo laboral. Pero yo pedía, ¿no?, la oración de los hermanos, de los diáconos también, en la guía de los diáconos también, en la reunión de coordinación de diaconisas. Mucho me ayudaba ese tiempo porque podemos intercambiar con las hermanas, con las diaconisas, las encargadas, sobre todo con las siervas, ¿no?, con las evangelistas, también con misionera. Y eso me ayudaba mucho a reflejar mi corazón también, a poder hablar. La comunión es tan importante, hermanos. Escuchaba yo esta mañana una prédica que decía, ¿no?, que Dios continuamente quiere llevarnos a limpiar, ¿no?, nuestra vida, nos quiere llevar como en el tiempo de Moisés, ¿no?, cuando había un arca de la preposición, ¿no?, y también había un lugar donde, no recuerdo bien, pero significaba limpiar continuamente nuestro corazón. Igual también es, ¿no?, la comunión para nosotros, sacar lo que está ahí metido, basura, sentimientos, todo, ¿no? Malentendimiento muchas veces de la palabra. Y pudiendo sacar así entre las hermanas diaconisas en ese grupo, ayudaba mucho a mi corazón, ¿no? Y por eso también recibiendo esa gracia, también pidiendo sabiduría a Dios. En una prédica también escuchaba cómo Salomón no pedía riquezas, ¿no?, sino pedía sabiduría. Igualmente así yo en mi corazón pedí en este tiempo, ¿no?, sabiduría de Dios, y Dios daba, ¿no?, su gracia. También para mi esposo, que igualmente de muchos años él quedó sin trabajo y ya no quería ser dependiente, ¿no? Ya también es mayor y ya no se veía él trabajando a ese ritmo, ¿no? Entonces, él quería trabajar, sí, pero independientemente, ya no para otros, decía. Dios nos permitió en este tiempo, ¿no? Emprender ya él también en su área, yo en mi área. Dios nos ha abierto las puertas, yo puedo ver eso, ¿no? Cómo Dios nos ha ayudado, ha cumplido su promesa y nos ha permitido dar el paso de fe, ¿no? Porque muchas veces yo antes siempre era insegura, no creo que me vaya bien, no creo que salga bien, no creo que esto resulte. Algunas veces mi esposo tenía así planes antes, yo siempre le decía: "No, no creo", nunca le respaldaba porque siempre mi corazón era negativo, ¿no? Pero ahora como Dios me daba otro corazón, realmente otra mentalidad. Podía ver cómo por escuchar la palabra mi corazón ha cambiado de esa manera, ¿no? Yo misma me sorprendo. Yo no soy esa, ¿no? Que antes tenía esa mentalidad, no se puede, es difícil, no creo que resulte, siempre dudando. Pero ahora Dios me da la certeza y la seguridad. Es su voluntad solo dar el paso, ¿no? Como el pastor predicaba la anterior semana, saltar por la fe. Aunque nosotros, Dios nos ha dado alas para volar, ¿no? La fe es eso, volar, ¿no? Fuera de nuestro pensamiento. Pero por lo menos si no podemos volar todavía, al principio, ¿qué puede hacer? Saltar, ¿verdad? Entonces, así Dios me permitía saltar en este tiempo y ver su obra, ver su gracia, ver cómo Dios me cambiaba nuestras vidas totalmente, ¿no? No, esta semana nos veíamos con mi esposo en otros afanes tan, todo el día, pero muy lindo, ¿no? Experimentar. Sabemos que esto es obra de Dios y que por su voluntad estamos emprendiendo estas actividades que Dios ahora nos permite. Pido también, Dios, ¿no? Que todo sea para Él, ¿no? Por Él y por Él son todas las cosas, dice su palabra. Ya no simplemente pensar en que, ah, porque yo tengo que trabajar para comer, tener algo, vivir, nada más, ¿no? Sino primeramente el evangelio. Eso le pido a Dios cada día, ¿no? Que eso ponga en mi corazón, primero el evangelio. Así los siervos también me decían, ¿no? Si usted quiere trabajar, quiere ganar, solo quiere plata, ¿no? Me decía, nada es así, Dios así no trabaja. Dios dice, ¿no? "Pídeme y os daré", dice. Pero ¿con qué corazón pide? ¿Qué pide? ¿Para sí mismo o para el evangelio? ¿Para qué somos llamados nosotros? Hablaba, ¿no? Pablo ha sido llamado para servir al evangelio. Igualmente nosotros, ¿no? Hemos sido llamados para este evangelio tan precioso. También veía cómo en mi trabajo se cumple su promesa, ¿no? Alguna vez un siervo me dijo: "Usted cuando tenga su consultorio, van a llegar muchos pescados, ¿no? Muchos peces, luego pescados, ¿no? ¿Por qué? Porque Dios le va a mostrar a cuál usted va a compartir la palabra. Dios le va a mostrar a quién no solamente viene a buscar una ayuda psicológica, sino viene a buscar la salvación de su alma. Dios le va a mostrar". Y así está pasando, ¿no? Dios me está mostrando claramente cómo las personas llegan aparentemente por una situación, pero más allá hay una gran necesidad porque hay un vacío, ¿no? Y están buscando a Dios. Y no saben dónde encontrar esa respuesta porque no está en la ciencia, ¿no? No está en un conocimiento humano. Eso 100% está en la voluntad de Dios y en la misericordia de Dios. Entonces, de esa manera Dios me está permitiendo trabajar, avanzar también mi esposo con su nuevo emprendimiento, y sé que Dios también está para su obra, ¿no? En un momento se verá eso, pero más allá, todo es para el evangelio, ¿no? Entonces, con esa esperanza y esa seguridad, quiero avanzar, hermanos. Y muchas gracias por escucharme. Sí, muchas gracias. Y este tiempo es muy especial porque podemos expresar cómo Dios está trabajando en nuestras vidas. Escuchando los testimonios, hermanos, ¿ustedes también anhelan servir al Evangelio? Hay muchas áreas, ¿no? Como la hermana, la diaconisa también compartían. Y son áreas donde Dios trabaja, ¿no? Y a través de estas áreas podemos ver también el corazón de Dios hacia nosotros. Entonces, una vez más, les invitamos, sí, a que puedan ser parte del área de, tal vez, de auspicio, kiosco, régimen, CLF, IMEI y otras más. También, hermanos, quiero saludar a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia, en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. Los hermanos que escuchan, ¿sí?, los diferentes cultos y están también, ¿no?, al tanto y escuchando el Evangelio. También los hermanos, recordarles la invitación, ¿no?, extenderles la invitación a que puedan compartir e ingresar a escuchar los estudios bíblicos del pastor Ock Soo Park a través del canal Cristo TV. ¿Sí, hermanos? Entonces, espero que nos puedan ayudar también en esa parte. Y también, hermanos, una recomendación. Al finalizar el culto tenemos reuniones grupales, casados, casadas, tercera edad, jóvenes, adolescentes, y también los niños tienen su culto aquí en la sede, ¿no?, de la zona. Todos los hermanos pueden dirigir directamente a la sede. El culto de niños inicia a las 10 de la mañana. Amén, hermanos. Entonces, esta mañana vamos a escuchar las presentaciones que están a cargo del grupo Canto de Esperanza. Nos van a interpretar dos alabanzas, Victoria en Cristo y Mi Refugio. Por favor, vamos a recibirlos con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Buenos días, hermanos. Tengan todos ustedes muy buenos días. ¿Cuántos están victoriosos en Jesús? Todos. Qué lindo. Sí. Solo Dios nos permite, ¿no?, poder superar todos nuestros límites, las dificultades que se presentan día a día, ¿no? Sí. Pero con Cristo somos victoriosos. No lo duden. Victoria en Jesús. La tristeza te refleja el dolor que consume, el llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. La tristeza te refleja el dolor que consume, y el llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan. agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. Porque de tal manera amó Dios al mundo, que ha dado a su Hijo unigénito, para que todo aquel que en él crea no se pierda, mas tenga vida eterna. Amén. Amén. Una nueva vida me has regalado, Padre eterno, Dios creador. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. De toda atadura me has separado, para tu viña me has escogido. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Una nueva vida me has regalado, Padre eterno, Dios creador. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. De toda atadura me has separado, para tu viña me has escogido. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Está bien, vamos a escuchar uno más. Adelante, por favor. Sí, agradecidos a Dios siempre porque Él nos permite poder también seguir alabando al Señor. Y también pedimos siempre las oraciones, ¿no? Para que también el grupo Canto de Esperanza pueda avanzar también con la ayuda de la iglesia, la guía de la iglesia también y de los siervos también. Amén. Y con la oración también de todos ustedes. Esta alabanza que dice, ¿no? Muchos de nosotros muchas veces buscamos el refugio. ¿Y el refugio quién es? Dios mismo. Amén. Esta alabanza que dice: "Mi refugio". Nunca pensé amar, anduve en mi soledad, mas tu gracia fue mayor, me llenó tu amor. Mas tu gracia fue mayor, me llenó tu amor. Refugio a mi vida eres tú, seguro andaré. Tu regreso esperaré y por siempre fiel a ti seré. Tu regreso esperaré y por siempre fiel a ti seré. la esperanza de mí. Porque tú eres vida en mi ser. Eres la esperanza de vivir. Solo en Jesús encontramos la paz, encontramos el amor, la victoria está en Él. Alejarme ya no puedo más, lejos de tu amor no viviré, porque tú eres vida en mi ser, eres la esperanza de vivir. Jesús. Porque tú eres vida en mi ser. Jesús. Eres la esperanza de vivir. Sí, muchas gracias al grupo Canto de Esperanza. ¿Les gustó, hermanos? ¿Quieren escuchar más? Amén. Sí, Dios va a permitir, sí, que se prepare un concierto, invitando a los hermanos, familiares. Juntos podemos pasar una tarde muy hermosa escuchando. Amén. Entonces vamos a orar al Señor para que Dios nos permita este gran evento. También se viene, ¿no?, la parte más importante, que es la prédica, ¿sí? Entonces, pensando también en esa parte, preparemos nuestro corazón. Amén, hermanos. Los hermanos que están conectados también en Jerusalén Radio, en Bolivia, en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. Son hermanos que están escuchando también la transmisión. Y oremos, ¿no?, por los hermanos para que Dios también trabaje en la vida de los hermanos. También, hermanos, no se olviden, ¿sí?, estar visitando las redes sociales de la misión y también el canal Cristo TV. No sé si aquí los hermanos escuchan o sintonizan ese canal, pero sería muy bueno, ¿no?, que los hermanos compartan el enlace. Como la vez anterior yo les comentaba, me encontré, ¿no?, con hermanos que no los conozco, pero todos los martes, todos los sábados se conectan a través de el canal, ¿no?, Cristo TV, y escuchan la prédica o el estudio bíblico del pastor Oxupar. Amén, hermanos. Entonces, así. Ahora también se viene la presentación del coro Nueva Alegría. Nos van a cantar dos alabanzas de los himnarios nuevos. El himno número 12, Dulces melodías cantaré, y el himno número 21, El Señor es muy precioso. Entonces, para esto también, los hermanos juntos, ¿sí?, sacando nuestros himnarios, podemos alabar. Amén, hermanos. Si en caso no tienen himnarios, hermanos, les recomiendo, al final del culto, en librería, pueden comprar un himnario. Amén. Entonces, también, una vez más, les reitero, después del culto, al finalizar la prédica, vamos a tener reuniones grupales, ¿sí? Pido a todos los hermanos que no se vayan, sino participen, ¿sí?, en las reuniones grupales que a cada uno nos corresponde, donde también podemos escuchar la palabra y también tener una comunión ya más personal, incluso con los ministros. Amén, hermanos. También, una vez más, les voy a pedir, por favor, que puedan ir apagando sus celulares o ponerlos en modo vibración. Esto para no causar interrupción durante la prédica. Ahora sí, hermanos, vamos a invitar al coro Nueva Alegría y vamos a recibirlos con fuertes aplausos. Saludo. Amén. Muchas gracias al coro. Esta mañana, hermanos, entonces vamos a escuchar la palabra del Señor. Aski urukïpan jilanaka kullakanaka. Jichha alwanxa Tatitun arunakapa uñjatañäni, San Juan libro thaqt'asipxam, jaljapasti 11 aljata, 17 t'aqat nayraqataruw ullart'añäni. 11 jaljapa, San Juan 11, 17 t'aqat nayraqataru. Taqit jikxatapta. San Juan libro. Jikxataptati. Purinsinsti Jesusaxa pusüru imantatawa Lazaroxa jikxatäna, Betaniaxa Jerusalenan jak'ankänwa. Chika tupunjama walja judionakawa Martaru uñjiri sarapxaratayna. Mariampi kuna jilapan jiwatapat chuymachiri. Martaxa Jesusan puritap yatisinxa jupaxa katuqiriw mistuwäna. Ukampis Mariaxa utaruwa qhipartäna. Martasti Jesusaru sänwa: Tata, jumatixa akankaskasmäna, jilaxaxa janiw jiwkaspänti. Ukampisa nayaxa yattha kuntixa Diosaru maykta ukxa churatamwa sasa. Jesusasti ukxaruxa sarakïnwa: Jilamaxa jaktaniwa sasa. Martasti sarakïnwa: Jisa, jiwata akan qhipa urun jaktañapaxa yatwa sasa. Ukaxaruxa Jesusaxa sänwa: Yattanwa jaktañasa, jakañasa, khititix nayaru iyawskitani ukaxa jiwata akipansa jakaniwa. Taqi khititixa jaki nayaru iyawskarakitu ukanakaxa janiw jiwkaniti. Kunapachati iyawsapki ukaxa sasa. Martasti sarakïnwa: Jisa, Tata, nayaxa iyawstwa kunjamtix Cristoma Diosana yuqapa akapachar jutañapäkana uka sasa. Martaxa ukanaka arsusinxa María kullakaparu jiwasaru saränwa, ukatsti jimasatsti yatiyakänwa: Yatichirixa akankiwa jiwasasti sasa. Mariaxa ist'asinxa ukspachawa Jesusar uñjiri saräna. Jesusaxa janiraw markaru mantkarakitaynti. Kawkhantixa Martaxa jikxataskatayna ukaskänwa. Mariaru jalsuwayasisti uñjasinxa chuymachapkänwa. Uka judionakax Mariaruxa arkapxäna: Imawirucha jachir sarpacha sasa. Mariaxa Jesusar uñkaru purisinsti Jesusaxa kayunakaparuwa qillt'asi ukatsti sarakiwa: Tatitu, jupanakitixa ukankatakäna ukhaxa jilaxaxa janiw jiwkaspänti sasa. Jesusax Mariarux jachiri uñjasinxa akhamarakwa jupamp chika jutiri judionakarux jachir uñjkasinxa llakitaw uñjasïna. Chuymapasti ch'allxtawayarakïnwa. Ukatsti Jesusaxa jiskt'änwa: Kawkirusa imataxa sasa. Jupanakasti sapxänwa: Tata, jutama uñjiri sasa. Jesusasti jachänwa. Judionakasti sapxarakïnwa: Uñchhapxam kunjamsa munasiñatäna sasa. Jupanakasti maynirakisti sapxarakïna: Aka jaqix juykhunakaru qullkarakïna, janit kuns lurkarakispax Lazaron jan jiwañapatakixa sasa. Jesusaxa wasitampi wali ch'allxtata imawiru jak'achasïna. Imawix mä putunkänwa, mä jach'a qalampi punkuta atkatatarakïnwa. Jesusasti sänwa: Atiqapxam uka qala sasa. Martasti Jesusaruxa sänwa: Tata, niya qhaptataxpachawa, pusüruxiw jiwatapaxa sasa. Ukampis Jesusaxa sarakïnwa: Janiti nayaxa sisksma jumaxa iyawsam ukxa Diosan jach'a ch'amap uñjäta sasaxa? Ukspachat q'alxa nukhuqapxäna. Jesusasti alaxpacha uñt'asiniw sänwa, Awkix yuspagarsmawa nayar ist'atamata. Yatwa jumaxa nayaru ist'apunistawa, ukampis nayaw ukxa siskta uka jaqinaka askipataki, jumaxa nayaru khitinakasa uka iyawsañapataki sasa. Ukatsti ukanak yatisinxa jach'atwa art'äna, Lázaro mistunim sasa. Jiwasansti mistuninwa amparanakapas, kayunakapasa ch'uqantañatpacha, ñach'antatpacha, ukhamaraki akhampacha mä tukuyumpi imantatarakïnwa. Ukxaruxa Jesusaxa sarakïnwa, jararapxam sarnaqpan sam sasa. Ña chika maranqaraktanpi, jichhaxa 2003, 2023 mara. Ukhapi aka julio phaxsix ñarakiw pasxarakini. Ukata agosto pasipanxa Estados Unidos markata 30 markanakpi muytañarakix. Ukatxa septiembre ukhata cantata navideña sata sutini uka muytiri sapxarakini. Uka cantata navideña ukata noviembre phaxsitatxa Navidad urunakatakirakpi wakichañarakixa. Ukatxa aka 2023 ukaxa, ukax tukuyxarakini, ukat jichhaxa, kunaymana yaqha machaqa mara maran purinisinsti, ukata ratukipi urunakas maranakas pasxarakixa. Masurpi La Paz markan mä tantachawi utjarakïna, Zona Sur uka tuqina apasirakïni. Ukat uñjasinxa, jiwasanakaxa, uñjasinxa yanksnas ukhama, q'ala, ay, Tatitut jithiqtata ukhamapi jakaraktan, ukat mayaki parlthapiraktan, ukatxa mä manq'a saxta sat sutin manq't'asiraktan. Ukata sapa maynipi ukan misturaki, ukat diácononakampi, ukatxa ciudad aka La Paz markana walja diácononakaru, guianakaru uka pachparakipi, La Paz markan. 15 zonanakaw utjarakstu, aka waljaxaya, ukax faltaski, walja faltaskaraki. Ukat jichhapi 15 zonanakiraki. Ukata jupanakaxa, jichhaxa Taytun arunakapa qhanañchaskaraktan. Ukham tantachasinxa, ukatpi saraktan, uka tuqina, aka iglesia, aka tuqinxa, kunayman wakicht'äwinakapi utjarakix, aka CLF sata, teología sataraki, ukat IYF sata uka, Escuela Bíblica Soñadores satas uka pachparaki. Uka pachparakipi khä taripaw tuqinakar visit'irix sarapxaraktan. Ukatxa, kunaymana ukhama mayaki chuyma uskt'asisina jilanakaxa, uka tuqinaka sarantapxaspan ukhama. Ukat inasa jani utanakapana ukhama tiempopax utji, ukatxa uñjarakpi, aka tuqinxa jani mä carpinteros utjkiti. Taqi aka clavonakas utjixa, ukata, ukaka mä carpintero uñjasaxa, ukata, uka clavo janipi jupax kunastix chiqa clavonakapa utjkän ukhaxa, uskarakïnti. Ukat jan utji ukasti, walja clavonakapa doble jatanaka utjixa, ukat jupaxa, Uka chiqaptayasapï, jupaxa amnaqaraki. Aka iglesia tuqinxa, inasa taqinakax walja Tatituxa uskchi irnaqañ munaraki, uka pachparaki. Uka pachparaki jiwasaru, nasa qhipaxa, jupanakaxa, aka carpinterjama chiqaptayasina, uk chiqaptayasina, jupaxa apnaqarakchi. Ukat jupaxa, uka pachpa Tatituxa, ukaxa pachpaki, Tatitux taqirupï jawsarakini. Ukata Tatitun arunakap qhanañchañataki. Ukaxa, Tatitux yatichipï, sapa mayni jiwasanakaru. Janiw maynisa akankañ, nayax akankañaxäkänti, Tatituw katxaru. Tatitux chiqaptayasina, yatichasina, ukhama. Uka pachparakipï carpinterox kunjamaskpasa. Janis p'iqinïkpan ukasa, uka pachpa, Tatitux uka pachparakipï. Taqi jaqinakxa jawsasina, jiwasanakaru iptañ munarakistu. Jumanakax uka pachparaki uñjañ munapxasma, kunaymana ukata Tatituru, Tatitutak irnaqasina, wali jach'a bendición katuqapxasma. Kunjams nayax manta, janiw nax kuns yatkayäti. Aka iglesia tuqinkasin kunjams nar yatichitu ukata churarakit kuna, kuntix munkt ukanak churarakitu. Uka pachparakipï nayaru wali suma, wali suma, jupaxa k'umar jaqiñapaw. Sapüru nar usutaspa ukax kunjams jupaxa qhanañchaspa. Kunjams jupaxa payarakispa aka arunaka. Uka pachparakipï suma k'umara churasina. Ukat kuns churañapa, qullqi churañapa, kuntix munki taqi yanak churasina. Ukhamaxaya. Kunats ukhama. Kunats jan jakapta Tatitutaki. Kunats jan jumanakaxa casadonaka, casadanaka. Ukata janiw nayaxa sum katuqtasina. Kunats jan pastorax wali aski sasina. Mä urupï aka nam tuqinxa, mä anciano utjänasipï, aka lakach'akanaka uñjiri. Ukat jupaxa wali yatiñani. Ukat uka jilirixa jupaxa, jupa pachpa dueño clinicapapï utjarakïna. Ukata kunjams jupaxa wali suma, jupaxa wali sum Taytun chuymapampi ukana. Uka taqpach Corea markat uka tuqiru qullayasir jutapxaraki. Janiti jumaxa ukana nayraqata ukaru uñjayasinkta ukhaxa, ukat walja jaqinakarakipï uka tuqir sarapxaraki. Wali qullqinirakipï jupax. Ukatpï mä urupi sarakïnta aka awatirixa. Kunatsan jumanakaxa awatirïta. Uka awatirixa wali sum taqi kun jumarux churapxätam sasina. Ukatpï kunjam jupasa ukham jan utji yaqhana ukham jaqin, kunjam jupax ukham inax, inas jupax qullqinïchi sasina. Ukata yaqha jaqin lakapak uñix sasina. Ukata Tatitux sarakïna, awatirix sana, ukhama Taytun arunakap qhanañchasin, ukham qhanañchasina, maynixa juchani ukata jupatix katuqchixa, Taytun arunakapa, ukat qhispiyaw katuqaraki. Ukata, ukat jupaxa ukaw irnaqi, ukaw wali aski irnaqayaxsin. Ukhama taqikun churan sasina. Kunats ukhan qunt'ataski sasina. Ukata. Ichaxa seminaristanakarpï jawsayaskaraktan. Tatitutix churatam ukata jiwasan akat khuysur jakawisxa, Tatitun arupa qhanañchayataki. Ukat ichha alwanxa, aka San Juan libro, uka, aka San Juan nir ukar mantkasinxa, jiwasatixa ukham jakkasina, aka qhispiyaw katuqasina, ukata Tatitun arupa katuqaraktan. Uka Tatitun arupa katuqasinxa ukham jakkasina, ukapi wali askix. Tatitu jiwasampi jakaraki. Taqi kunti munktan uksa churarakstu. Ukata Santiago thaqt'asipxam. Libro de Santiago thaqt'asipxam. 3, jaljapasti 3, 14 t'aqat nayraqataru ullat'ayan. Jikxataptati. Ukampis jumanakatixa chuymanakamanxa envidiasiñanakampi k'allk'u tukuyapxataxa, ukats mä kuna laykuki kunsa lurasiptax ukhamaxa, janiw jach'a jach'a tukuñapkañapäkiti, uka yatiñanakamatxa uk lurasinxa, jumanakpachaw k'arintasisipkta. Ukatsti kuntixa chiqaki uka apanukusaraki, uka yatisin janiw Diosata jutkiti. Kawkhantixa envidiasiñasa jiwasanakasa comunidadnakasa utjki ukaxa, ukampis khitinakatixa Diosana yatiñanakapki ukanakan jakañanakapkaxa nayraqataxa q'umawa suma jaqinakapxarakiwa, munasiripxarakiwa, suma amuyt'añipxarakiwa. Akanxa pä kasta yatiñanapï mistsurakixa. Ukatxa kunjamasa kunjams yatiña jumaxa yatiqta ukpï akan yaticharakixa. Kunawsatix jumax katuqta Tatitun yatiñapxa ukaxa, askipï jumanakatakirakix, ukat Tatitux jumanakampi sarnaqaraki. Kunawsatixa aka uraqin yatiñapak katuqta ukaxa, jan walirakipï, kunakis utjaraki, wali k'allk'u tukuyapxaraktam sipï. Ukatxa jan walinakakiw jakawinakamans mistsuraki. Ukata kunjam yatiyanitasa, ukapachparakiw yaqha arunaka thaqt'arakiñäni. Isaías uka libron parlaskaraki. 59, jaljapasti 59. Jikxatatati, 59, Isaías libro. Mä t'aqat nayraqataru. Tatitun ch'amapax janiw tukuskiti jan qhispiyañatakjamaxa, Janirakiw jupaxa uqaras tukarakiti, jan ist'irinakjama. Ukampis jumanakaxa ñanqha luratanakamasti mä p'irqarjamaw sayt'i, jumanakampi Diosampi jaljasa, jumanakan juchanchanakamaw jumpan ajanupxa imantasiyi, janirakiw ist'ansa munaptamti. Uka pachparakiw akan parlaraki. Ukat akan janipi, janiw jakawi utjkiti. Ukat uka jakawi jan wali jakawipi, uka yatiñaxa, ukapi apnaqarakix sapa mayniru. Ukata mas qhana supayaw apnaqi. Supaya inas jan uñjaskchi uka pachpapi apnaqaraki, uka yatiñ tuqi. Kunjamsa mayniru churasina, ukatxa, ukham munayap churasina. Khiti jaqinakatix yatiqapki aka jan wali amuyunakxa, ukarux supayapi irpnaqarakix. Jumaru supaya akham irpnaqasinxa, kunjam sumaxa yatisma. Ukata jan walinaka, janiw samarañax utjkiti jakawipan. Ukatxa, ukat maynix yatiq katuqchi Tatitun, uka pachparakipi aka aruxa, sañ munarakipi, katuqasina Tatitun munañapa. Tatitun munañap katuqasina. Akanxa mistsurakipi. Tatitux kunatsa ninapt'i, kunatsa jan jiwasaru kunastix mayktan ukhaxa, mayiraktan ukhaxa. Kunat Tatitux jan churki. Kunat Tatitux jan ninappacha. Ukat jiwasaxa, Tatitu kunatsa ni istpacha sasina. Janiw ofrenda churkiti, janiw iglesiar jutkiti. Uka aka arunakax kunat Tatitux jan yanappacha. Aka chuymapaxa, kunas chuymapantixa, jan wali lup'i, aka juchapi utjix. Ukatpi juparuxa, Tatitux yanapt'añ munipi, ukat uka jucha laykupi, aka pä jalt'aqan saskaraki. Ukampisa jumanaka ñanqha luratanakamasti, mä pirqjamaw sayt'i, jumanakampi Diosampi jaljañsaxa. Jumanakan juchanakamaw jupan ajanupxa imantayasi. Janirakiw ist'añsa munaptamti. Aka jucha laykuxa, jiwasampi, Tatitump ukatpi jaltarakixa. Aka iglesiar jutaskipi, ukan ist'asinxa. Ukata jupaxa ukhama jan ist'apkitixa, nayax juchanituta, juchanïsk sasin saschixa, jupaxa ukhapi, uka jucha tuqipi, Tatitumpi jiwasampi jalktaskaraki. Ukat ukhama, ukat Tatitux jani yanapt'añ purikarakiti. Ukat Tatituxa khitirusa aka jucharar jaqirux apnaqaskixa, supayapi irpnaqaskaraki. Ukata maynixa aka yatiña katuq supayat katuqasin janiw jupan jakawipanxa samarañax utjkiti. Jan ukasti k'allk'u jakawik jakaraki, jan wali lurañanak lurasina. Uka pachparakipi, uka Uka pachpax jan aka kimsa t'aqanax saskakipi. Jumanakana amparanakamaxa wilararkamakiwa, luk'ananakamas jaqi jiwayatanakampi q'añucht'atkamakiwa, lakanakamasti k'ari parlirkamaki, ñanqha arunakwa parlaskarakixa. Khititixa supayat katuqi ukaxa, chuyman juchan jichhax chuymapanxa, ukat jupaxa ukhama jakäwi amnaqaraki. Pusi t'aqa, janiw khitisa chiqaparu arsuriskiti, chiqa uñjäwi jikxatañansti. Janirakiw chiqa chuymampi sarkiti, jan ukasti k'ari arunakarukiw jupampi alkatasipxi. Ukhamarakiw kuntixa jan chiqapaki uka arunaka ñanqha lurañampisti wallq'iptatapxiwa. Katari k'awnanakhamarakiw wallpar uñt'at jipipxixa, kusikusir uñtatarakiw simpanakapxa sawupxi. Uka k'awnanaka manq'iristi jiwarakiwa, maynitixa uka k'awna phallaychixa ukhaxa venenompi katarinakaw misturaki. Kunawstixa uñjapxsta uka k'anwanak uñjapxstaxa, ukat manqhanx kuns uñjapxta uka, uka pachparakiw, khititix uka k'anwat manq'irixa, kunat jiwata sipi, kunaw utjsiskwa manqhanxa. Patxat k'anjamapi, wali suma k'anwakaspas ukhama. Manqhan kunas utjixa, ukata manqhat mistsu uka, ukat juparuxa, sapa kuti ukhama manq'añataki sasina, jiwasan jakäwisataki sasina. Kunatixa uka k'anwat mistsu ukhaxa, ukatxa, ukat, uka katarinakaxa p'atantasin maynirux jiwayaspapi, ukat ukham juchanisin chuymasan jucha utjaskchixa, ukata supayan yatiñap katuqasina, ukat uñjasinxa, wali yanapt'itaniw sasina. Nayaruxa, ukat kunawstixa, ukat mistsuxa, ukata juparux jiwayaspasipi. Ukata uñjatarakiñäni. Uka simpanakapasti janiw kuna isis luraskaspati. Janirakiw khiti jupanakana sawutanakapampixa isthapiskaspati, taqi luratanakapasti ñanqhakamakiwa, amparanakapasti jaqiru nuwañatakiw munasipkaraki. Kuntixa aka ukaxa jiwasana irnaqäwisakispi. Chuymamantix juchax utjaskchi ukat jumax irnaqañ munsta ukaxa janipi khitirusa ukaxa aka arunakapanxa kamsas saraki. Janiw jupaxa kunawstixa Adanampi Evampi jupanakax aka jan wali quqat manq'antapkän ukaxa, jupanakax uñjapxänwa, nayranakapaw jist'ararakin sipi. Ukatxa, ukana irnaqasina, kunjamtix jupanakaxa jan wali luratanakap imantän sasina. Pero aka arunakapa uñjtasina janipi jupax kuns imantkaspanti. Uka laphinaka ukamp uskasina ukaxa wañsukirakispanpi. Uka pachpakiw jiwasana luräwisaxa. Ukata mä qawqha runakpasipan wasitat ukax wañsxa janiw ukampix imantaskaspati. Ukatpi, ukat jupan lurata janiw ukax imantkaspati. Ukat paqallqu t'aqan saskakiw, kayunakapasti ñanqha tuqirakiw jalañ munasipki, jan juchani jaqir jiwayiris jank'akiw jalañ munapxi, amtañanakapasti jan jiwayañatakiw amtasipki. Kawkha khitinitixa sarapki uka chiqanaksti t'unjatañarakiw utjaski, sasaw saraki. Uka supayan amnaqata jaqinakapi ukham sarnaqapxaraki. Kunjams uka juchaxa manti mayniru ukaru, uka pachparaki ukxa parlaraki. Romanos librompi thaqt'asipxam, aljapasti 5, aljapasti 5, 12 t'aqan nayraqataru. Walikisiptati, taqit jikxatatati, Romanos libro, aljapasti 5, t'aqapasti 12. Kunapachatixa, kunjamtixa mä sapa jaqi tuqi juchaxa, kunjamtix jupaxa uka supayaw amnaqaspa. Ukaxa aka jakawin pasaraki, ukat maynix t'aqasiraki. Kunjamsa uka juchax mantasp chuymasaru, ukhamarakipi akan yaticharaki. Mayaki ullart'apxayani. Kunjams mayniruxa aka juchaxa manti uka. Jikxatatati mayakiw ullart'ayani. Kunjamtixa mä sapa jaqi tuqi juchaxa aka uraqir mantankixa, ukat jiwaxa uka jucha laykurakiw utjixa, ukhamarakiw jiwax taqi jaqinakarux katuntawayi juchachasitapa layku. Ukata jumanakaxa, akanxa sipï. Aka juchaxa, kunjam mantix sisa, aka chuymasaru. Kunjamtixa mä sapa jaqi tuqi juchaxa aka uraqir mantankixa, ukat jiwaxa uka jucha laykuraki utjixa. Aka uraqi sañ munipï, aka mä jaq tuqiw mantix juchaxa, aka uraqir sipï. Uka jaqi khitinsa Adanänwa. Ukat uka Adanaxa, jupaxa, akan, kunjams jupaxa, kunjams manti, jiwasan chuymasaru. Ukat supaya jiwasar katjatsin, ukat jiwasaru amnaqarakti. Ukata mä k'allk'u juman jakawimar uskuraki. Jan walinaka kunjams jiwasaru ukhama irpnaqaraki. Ukat mä jaq tuqiw Adán tuqix ukhama taqi, ukhama jasin kunjamsa juchax manti aka Génesis uka libronakipï mistuskaraki. Génesis librompi thaqt'asipxama, jaljapasti 3, 4 t'aqan saraki. Jikxatatati. Uka juchan utjan utjipanxa, ukat jupar katjasinxa, ukata supaya irpnaqaraki. Uka jupan munañap churasina, yatiñap churasina, lup'ip churasina kuna, ukhama, patxatx parsipi k'anjama, kunastixa uka k'an patjapx ukaxa, mä katarpi mistsurakix, ukaw supayan yatiñapaxa. Ukat kunjams maynirux tukjaraki, ukax ukapachparaki. Ukata Tatitun munañap katuqasin, yatiñap katuqasinsti, ukaxa Tatituw irpnaqarakini. Kunjamsa, alaxpachat yatiña katuqasinxa, samarañaw utji sipï. Ukapachpaw Tatitun munañapa katuqarakiñäni. Ukapachpaw ichhax thaqt'askaraktan, uñjay munaraktan, kunjams maynirux manti. Mä jaq tuqiw manti sipï, kuns Adanax luratayna. Ukapachparaki jiwasaruxa, jiwasarux mantarakistun. Ukata jiwasaru Kataristi warmiruxa sänwa, janiw ukaxa chiqäkiti, k'ariwa, janiw jiwapkätati. Aka supayapi, aka katarir mantasin sarakitayna. Ukat kamsasataynxa, janiw jiwapkätati sipï. Yaqha kastpï sarakixa, Tatit contra parlaraki. Akanx mistsurakipï, Tatitun arupaxa mistsurakipï. Adán aru Evampirux sarakipï. Ukampis aski, ukhamaraki ñanqha yatiñ churir quqat janiw manq'apkatati, uka quqan achunakapxa jan manq'amti, manq'ata ukapachasti chiqpachans jiwätawa sasa. Ukatxa aka Génesis uka libronxa kamsasixa, akanxa katari jak'achasisinxa, kamsasixa, janiw jiwkätati sipï. Pä kasta, kunastix manq'kata uka quqat manq'asaxa jumaxa jiwätawa sipï. Ukata aka katarixa kuna kamsasixa, jumax janiw jiwkätati sipï. Pä kasta yaqha Tatitun arupampi, supayan arupampi, ukatpï warmixa, ukata warmixa, uk ist'asin uka quq uñjasinxa, yaqha kasta jupaxa uñjarakïna. Mayaki aka katarir ist'asin jupaxa, uka quq uñjasin jupaxa, kunjams jupaxa uñjatayna, uka uñjarakiñäni. Warmisti uka quqan achupaxa manq'antañatakisa, ukhamaraki yatiñaniñatakisa, sumätapawa uñjatayna, ukhamasti mä achu apaqasinxa manq'antänwa, ukatsti chachaparurakiw churäna, jupasti manq'antarakïnwa sasa. Ukata kunasti jupax ist'käna, ukkhax jupaxa, ukata jupax ukan uk uñjasinxa, aka warmixa, jupaxa Tatitun arupap utjarakïna. Tatitux kamsasaxa, jumax ukti manq'antat ukkhax jiwätaw sasina. Ukat kunanstixa mä veneno uskut utamanxa, uka veneno jak'armakat jak'achasmati. Ukata kunanstixa aruk Tatitun arup ist'kän jupaxa asxaränapï. Janiw nax jiwañ munkti sasina. Janiw nax jiwañ munkti sasina. Ukhama uñjasinxa, ukhampi uñjarakïna. Kunanstix aka katari jak'achaskäna, ukat ukham sarakïna ukkhaxa. Kamsas jak'achasisina aka katarix sänxa, ukatpï parlthapirakïna aka warmimpi. Ukata aka katarixa pasarakïna jupana chuymapa. Jumax janiw jiwkätat jan ukasti Tatitjamayätaw sasina. Ukat uka warmix uk uñjasinxa, ukata yaqha kasta uñjarakïna. Kunjamsa jupan arupaxa, jupaxa nayrapatakis askirakïnwa sipï. Uñkatañ ukhamasti mä achu apaqasin manq'antänwa. Ukat jupax askïkaspas ukhama. Uk manq'antasin ukata, nayaxa Tatitjamarakiw sasin. Kunayman yatiñaxa utjarakispa sasina. Nayaxa tukurakirist wal aski jaqir sasina. Ukat warmixa manq'antarakïna. Ukata janiw kunas kamachkänti. Wali aski nax jikxatast sasina. Ukata ukapachparakiw sarakïna. Chachaparus ukapachparakiw churarakïna. Wali askiw aka maq'ax jumax manq'antam sasas churarakïna. Ukat jupanakax mayaki manq'antapxäna. Aka ukatpï sarakixa kunjamtix aka Romanos ukata mä jaq tuqiw mantäna. Kuns Adanax ukhampi jupaxa manq'antasina. Ukata ukat jupaxa yaqha kasta jupaxa Nayraqatpacha jupax axsaranpi, ukata, ukat jupaxa kuns jupan chuymapanxa yaqha nayraxa mä jiwatana, jiwatan nayrapäkaspas ukham uñjarkïna. Janiw yaqha pachpakïskänwa, jan ukasti aka arupanx kamsasixa, chuymapaw turkakipstana maysaru sipï. Jichhaxa wali askïkaspas ukhama. Ukat nayraqatpachanxa, kunjam supayax, kunjamtix jupaxa ukana, ukxa jumanakax amuyt'apxasmati, mä jaq tuqiw manti juchaxa ukhamarakiw pasi jiwasa taqi jaqinakaru sasina. Jiwasaw aka jucha mantipanx pasarak taqi jaqinakaru. Uka jucha mantipanx ukapachparakiw jiwax manti, ukatxa taqi jaqiru pasaraki sipï. Ukhamaw qillqt'ataski. Ukat kunjamsa jiwasan chuymasana. Aka Adán jaq tuqi. Ukat jumanakaxa Proverbios uk thaqt'asipxarakim. Proverbios 7, jaljapasti 7, jaljapasti 7, mä t'aqat nayraqataruw ullart'añäni. Qhatatati. Jumata wawaxa arunakaruxa ist'akimaya, iwxa arunakaxsa chuymanakamarupun imam. Akan sipï, walja aru mistsuraki. Imam sasina, imam sasina. Jumaxa imam aka, khitis jutaniw sina. Ukat jumaruxa lunthat'iristam sasina. Utamanxa sum imat sasina. Suma aski, kamsañ khitis jutasinxa lunthat'iristamwa sasina. Ukat jumaxa aka arunakapa uñjasinxa, ukapachparakipï aka phawir jaqixa mistsuraki. Kawkharu jalaqtaspisa, qala taypiru, ukapachparakiw ch'api taypiru, ukapachparakiw aski uraqirux puriraki. Aka thakiru, uka phawantaspa ukhaxa kunas kamachispaxa, jaqiw taksusina, ukata aka arunakapanxa yaqhipa jutasina, apsusina, khitis jutaspaxa, ukapachpapi jutasina, aka jamach'inaka, jupaxa, jan ukasti aski uraqir purisina jupaxa, jan uka puripatakixa, ukat jupaxa apsxarakispa, ukapachparakiw sipï. Jichha alwanxa, jiwasanakaxa, aka arunakapa ist'asinxa, yaqhipa jutasinxa, nasa ist'asktan, janiw kunasa, ukar, kunastixa mistxi ukhaxa, mä juk'akipï jupan chuymaparu ukata. Mä juk'apachaki juparu kiraqtaraki. Ukham ist'asina, yaqhipasti, mä pacha mistsupanxa, kuns ist'ax sasina. Janiw mä arus uka, jan ukasti p'iqapa, jan liqwipat jan walikpach ukata, jan ukasti jupax ist'askipï. Yaqhipa mayni jutasin juparu aparapxaraki. Munat wawaxay, arunakaruxa ist'akimaya, iwxa arunakaxsa chuymamarupun imam. Iwxa arunakaxaruxsa, yatichäwinakaxarusa ist'amaya, sum imarakim wali suma munata yanakakaspas ukhama, ukatsti jakatawa, uka jakataw sipï, imam sipï, umax ukar yanaka yanapt'atam sasina, walja kuti ukhama arunakax mistsuraki. Amparu luk'ananakamaru chinuntasim jan armasiñamataki, chuymanakamarusa sum katxasim, yatiñ kankañarusti kullakamaraxam munam, ch'iki kankañarusti mä familiarjam munarakim. Ukat imam sas walja kuti mistsuraki. Nan yatiñanakaxa imam, uka Tatitun arunakaps wali sum imam sipï, ukaw yatiñi munaraki. Ukat ukax yanapt'atam wasipï. Kunjam yanapt'atamsa, walja urunakaw jakata sipï. Yaqhipax ukata sarakipï. Ukata jichhaxa 5 t'aqa. Uka yatiñampi ch'iki kankañampiwa jaqi masiman warmipatxa qhispiyatam. Ukhamarak iyawsasiri suma arunakapatsa. Uksa imarakim sipï. Kuntakis imam sisxa, taqi aka arunakxa, Tatitun munañapa, kunat jupaxa imañapa. Khitit imañapatak sisa, yaqha. Kunawsatix aka arunaka imki ukhaxa, imam, khitit imam sisa, yaqha warminaka jutipana. Uka wachuqhuch luri warminakat parlaraki. Jupaw, jupana mä arpa utjchipï. Uka chachanakat taqi kuna yänakapa apsuñataki. Ukata mä vampiro utjkaspas ukhama. Ukata, uka taqi kuna yänakapati utjki ukanaka apsuraki. Kuna jan kuna utjañapataki. Ukat ukanakata imañapataki sipï. Ukat kunjamaw sisa. Wali aski parlarak sipï. Jupa chuymapaxa ukat ukham parlasinxa, ukhama parlasin chuymapa, ukhama juparu yanqhachasina, ukat juparuxa q'ala apsuraki. Aka yaqhipa jupanakaxa, nasa ukham warminakampi yaqhipax wali suma. Ukat taqi jupaxa ukaru qullqip churasina. Ukata imarakim sipï. Nayasti mä uruwa uñch'ukiskayätha ventananakaxa rejanakam taypita. Ukatsti jan amuyt'asiri walja waynanak taypinxa uñjtwa, mayni jan amuyt'asiriru. Ukata aka ventana uñjasinxa, mä waynar uñjasinxa, yaqhakast jupaxa, mä jan amuyt'asiri waynar sipï. Jupasti calle thiyaru purisinxa, maykataru makhati, ukatsti jaqi masipan, warmipan, uksaruwa sari sasina. Khitisis uka yaqhan warmiparu jak'achasisina. Urusti jayp'untxänwa, niya ch'amaktxarakïnwa. Ukasti mäkiwa uka warmixa jikxatiri mistuni, jan wali sarnaqir warmjam isthapita, k'arintañ amtäwinakampi phuqt'ata. Kunastix aka warmix mistunkän ukaxa, jan wali lurirjam isthapitjama. Ukat jupaxa, kunjams jupaxa ukhama qillqataskpacha, jupasti parlañatakixa jan axsariri, jan p'inqasirirakïnwa, janirakiw utapansa ast'karakïti. Kunatsan utapankañpirkänxa. Kawkhankaskpachänsa jupaxa, callinakanakpi sarnaqarakïna. Qharürux yaqharaki, pasadorux yaqharaki, ukham. Jupaxa uka munañapaw utji chuymapana. Akanx uka pachparakiw saraki. Jupasti callinakana, plazanakana, esquinakananwa sarnaqaski. Khititix uka chiqanjama nayraqatapa sarakipkani ukaxa katuntañataki suyxatasa. Uka warmisti waynaru jikxatasinxa q'umantiwa jamp'at'arakiwa, ukatwa jan axsarasasaw saraki. Kamsas jupaxa aka waynar sarakïna. Ukatxa saskakipï: Nayaxa sumankwa, sumankäwi sacrificionaka luqtañatakiw arsuyätha, jichhasti ukxa phuqstwa sasina. Kamsas saraki. Ukat nayaxa, ukat ichhaxa juch luqtan nayaxa, ukat ichhax ukhama sacrificio luqtwa sasina. Ukat ichhaxa, kunjams jupaxa luraspa sasina. Ukatxa saskakipï: Ukatarakwa nayaxa jumar thaqir jutsma, nayaxa walpun uñjañ munayäsma, jichhasti jikxatsmawa. Ikiñax, ukatxa saskaki, ukat jumampi mä waynar ukhama mistuspa ukaxa. Kunjams uka chuymapaxaxsa, kunat nayaru thaqit saspapï mä waynitu. Kunat nayaru thaqitu ukhama sasina. Jupaxa yatipï, kunjams jupaxa chuymapa jist'araspa ukpï thaqaraki. Iki, ukat kamsasixa, ikiñaxa patxaruxa Egiptot apanita suma ikiñanakampiw janxatantha. Ukatsti suma q'apkirinakampiw uchaniraktha, mirra, aloe, canela ukanakampi. Jichhasti jutamaya sisjasiñkama munasiñani, qhantatiñakamaraki munasiñani sasina. Ukat uka warmixa ukhama, uka utaru jak'achasinxa, ukata uka warmix uñsunisina ukham parlxayaraki. Ukat uka chachaxa, ukata utar mantasinxa, ukata mayak ikintasinxa, chachaxa janiw utankiti, wali jaya sarawayasinxa. Ukat jupax saraki, chachax janiw akankit sasina, wali jaya mark sarasin sasina. Jumax jan llakisimti sapï saraki, janiw khitisa sasa. 20 t'aqanxa sipi, jupax walja qullqi apt'ataw sari, ukatsti puriniñampa uru utar kutt'asinkani sasa. Ukata walja qullqi, jani jupaxa, uka qullqi tukjañkam jupaxa, jan jumax llakisimti sasin. Ukham, uka warmixa, juparu, ukham pantjasiyaraki. Ukat jupax khitisa ukan juch luraspaxa, khitirus juch, ukham ist'asinxa, ukat uka chachax ist'asin janipi, jupax khitisa ukham wakichataski sasin, jupax munarakitusin. Taqi kunaw wakichataski. Ukat uka waynax ist'asinxa, uka warmisti waynarux suma muxsa arunakampi iyawsayi. Uka waynan chuymapax, uka janiw jupaxa amuykanti ukham juch luraña. Ukat ist'asinxa, uka warmisti waynarux suma muxsa arunakampiw iyawsayi, sapï sarakix. Waynasti iyawsasaw uka warmin qhipapa sarawayi, kunjamtixa mä urqu wakax khariñatak irpatax ukhama, kunjamtixa mä tarujax sipitar jalt'xixa ukhama. Kunjam sisa, kunjam uka warmix lurix sis, jupaxa, jupax jucharañpataki, uka pachparaki, ukhama parlasin parlasina, uka waynax kunska lurana. Jupaxa ist'akirakinpi. Ist'ak ist'arakina, uka chuymapa turkikiptarakina. Ukat uka utapar mantarakina. Uk uñjapxasmati? Kunjam jupax chuymapar manti, uka utaparu, uka chacharux gustiti, ukatti, janiw uka munañapax utkanti, jan ukasti jupaxa ukhamak sarnaqaskana. Ukata, uka utaru, ukat uka warmixa mistunisina, nayaxa, nayar jumaru naskayasma sina. Ukat nanx jayaru sarx chachaxa sina, walja qullqi jani jupax ratu kutankanit sasina. Utar mantañän sasina. Ukhama, ukham kunjam chuymapax turkipsux sasa. Ukat maysaru cambiarak sipï. Ukhamaraki ukapachpa warmi munañapa utjaraki. Mayaki ullart'añäni. Waynasti iyaw sasaw uka warmin qhipapa sarawayi. Kunjamtix mä urqu wakaxa khariñatak irpata ukhama, kunjamtixa mä kataruxaxa sipitar jalt'xixa ukhama sasina. Mä ukata, uka tuqina, ukana, jakawaypax ukax, uka waynax uka pachparakipï mantarakix sipï. Ukat jupaxa ukana jiwxaraki sasina. Ukat saskakipï. Kunjamtixa mä flechaxa chuymaru mantasin jiwayixa ukhama. Kunjamtixa mä jamach'ix qhanar jaltxixa, ukan jiwañapa jan yatisina. Kunatixa mä sipitar jalanti mä jamach'ix ukhamaraki. Jichhasti munat wawaxay, ist'amay suma iwxa arunakaxaru. Uka warmi layku jan maysaru amuyunakam saranukuyamti. Jan jupan qhipap saras chhaqamti. Ukat ukhama ist'asina aka arunakxa, ukata yaqha arur ist'asinxa, yaqha warmir ukham ist'asina, ukata jupaxa, uka warmir, ukat jupaxa sallqatam sasina, uka chuymxa, ukat Tatitu ukham arxayaski, jumaxa jumax ist'am sum tatamaru sasapï saraki. Ukat mä t'aqan jumaxa imam sas sarakiya. Aka arunaka, Tatitun arunakapa. Taqi aka arunakap jumax imam wali sum imat sapï sarakiya. Jan imkat ukkhaxa, khitiw jutisa, uka yaqha warmiw jutäsina, ukat q'ala apsutam yanakama sasina. Ukat uka warmi munañanakapakiw utji sasina. Ukan q'al tukjaraki. Ukata mä aka jiwayañ kunjams mä ratuki mantaraki, ukan q'ala tukjata jikxatasiraki sasina. 24, 25, uka warmi layku jan maysaru amuyunakamp saranukuyamti, jan jupan qhipap saras chhaqamti. 26, jupasti waljaninakaruw jiwañar puriyi, jiwayatanakapasti waljanirakiwa. Uka warmin utapar sarañasti jiwañar sarañ thakiwa sasina. Ukham ist'apxisipï, uka aka warmixa supayaw sipï. Supayaru ukaxa, ukata kunatixa supayar ist'asinxa, kunjam jiwasax aka ut mistsusinxa, utapar sarxapxi ukaxa, kuns amtastaxa, kuntix amtasta ukaxa, amtastas nich amtasipkta. Janiw sum imapktati. Ukat ukat supayaxa arxaraki. Janipï taqi arunak phuqhapkarakiti. Taqi jupanakaxa ukhama Taytun munañap katuqapki. Janiw ukhamakit jumaxa taqi kunaymanat supayax juman uka arunakap apsuñ munaraki. Uka yatiñampi ch'iki kankañampiw jaqi masiman warmipatxa qhispiyatam, ukhamarak iyawsayiri suma arunakapatsa, ukhampi sarakixa. Ukatpi akan sarakixa, imam sasina. Ukham ist'asinxa ukata, jilanakamp ukhama palthapisina, ukat saraki, aka arunakap ist'asina, nayax akham jikxatasta, nayax akhamrakiw jikxatta sasin, palthapisina, ukham imasina, ukata, ukat imarakini, jiwasan jakawisata, aka arunakapa, jumaxa jakarakïta sipï. Uka arunakaxa, uka imaraki. Ukhama irptasina, ukat yaqha chiqanxa saraki. Kunjamsa, jiwasan jakawisana, jiwasaru ukham atipkasina. San Juan libro, aljapasti 13. 13, mä urukïxanwa Pascua fiestatakixa, Jesusaxa yatïnwa uka uraqi jaytxañapa, ukhamaraki Awkipan ukaru sarxañapa urasasa purinitapa, uka uraqinki uka jupanakarakixa munasipkäkïnwa, uka manq'asipkakistkan. Supayaxa niyawa Simonan yuqapa Judas Iscariote chuymaparuxa uchatayna, Jesusar alxantañataki amtawayxa. Janira aka uraqi jaytxasinxa, ukhax sarakïnapï discipulonakaparu. Akanxa munañap parlarakïna. Ukat akanxa sarakipï. Kunastixa aka pä t'aqanx sarakipï, kamsas kunas misturkixa, supaya. Kunawsatixa supayax ñaw uskutayna Judas Iscarioten chuymaparu sipï, alxantañapataki sasipï. Ukat kunastixa Jesucriston arupa jiwasaru munaskan, inas akham jan walxaqistan, ukata jucha lurir jaqinak, ukata Tatitux kunjams munäna. Ukat jiwasa aka uraqir jutañapataki. Ukat jichhaxa ñaw jupax jiwxäsasina. Ukan jiwasan taqpach juchanakas apasxarakini. Ukat kunastixa jiwasan jakasina, jiwasar irptasin ukhama, ukham ist'aptati, ist'apta janich. Ukata, kunastix mä discipulopax akham ist'asinxa, akan jupaxa, ukapachparak kuns jupax ist'arakina. Supayan arupa, kunjamsa akhama parlasi, janiw jumax jiwkatat sasina. Jumax Tatitjamarakiyätaw sasin, manq'antaskakismaw sasina. Uka quq uñjasinxa, aski uñjasin jupax manq'antarakina. Ukat jupaxa, uka tuqasin kunjams chuymapaxa, maysaru tukipsurakina. Ukat jupanakaxa mayachasxäna. Ukata jakawaypa, jupax jakawaypax supayan irpnaqata jakxapxarakina. Ukata jan wali lup'ipakuna utjäna. Kuna jucha lurasina, ukhama jakaraki. Janiw askin jakaña purxarakinti. Ukhama supayax irpnaqasina. Pero aka Génesis uka libron sipï. Jupan aka q'alala imantasiñatakixa, aka mä higuera laphimpipï jupaxa tapasin munapxarakïna. Ukat ukax mä pä urukipï ukat wañsxaraki. Jupatix ukhamaki, jiwasa imantay munañani Tatitur janipï walja urunaka. Jan ukasti wasitata jupax pantjasirakini. Ukata wasitata jupaxa jan waliru puriraki. Ukat jupaxa aka Génesis ukanxa, kuns churänxa, ukata jupaxa Tatitupï isintayarakïna. Ukat jupax uk uñjasinxa, janiw ukanxa wañsxarakïnti, jan ukasti, ukham jiwasaxa supayana yatiñap arkasinxa jiwasax ukanxa mistsurakipï. Jan wali lup'inaka, ukata wasitata jan waliru puriraki. Ukata ukhama jan walinak uñjasinxa, janiw maynixa ukhama katuqasin kuntix wakichki ukata. Uka isi lurañatakixa, mä animala jiwañaparakïna. Uka wilap wartasina, ukat uka lip'ichimpi isthapiyarakïna. Ukanx yaticharakipï, Tatitux yatïnwa, jiwasanakaxa janiw jiwasaxa imantksnati aka juchanakasxa. Ukat Tatitux wakichan Jesucristoru, ukata jiwasaxa uka pachparakipï. Kunatix jiwasatixa munañani askitaña ukhamxa, uka pachparakipï, janiw nayaxa imantañ purirkiristi, janiw askichañ purirkiristi. Ukat kuntix Tatituxa wakichkixa, uk katuqasina. Jesucristo naya layku jiwasina, ukat Jesucristoxa jiwasanakaru isthapiyarakstu. Kunastix Jesucristoxa churarakstu uka qhispiyäwi, uka Tatitun munasiñapa, aka qhispiyäwi, ukata San Juan libroxa liyt'anxa, ukan uñjatarakiñäni. Akan Lázaro jupaxa jiwxarakïna. Janira jiwkasin jupaxa usutapï jikxatasirakïna. Janir jiwkaspan jumaxa jutam sasina. Ukat Tatitur iyawsasinxa, qullasina sasina. Jesucristo jutan janich, janipi jutkäntixa. Ukat kunawstix Lázaro jiwxänxa, ukat pusürunakaw pasxarakïn jiwatapata, ukat ukhamxay palixa, aka arunakapanxa. Pusi urunak jiwataxipanxa, ukat Lázaroxa imantataxarakïnwa. Ukat Jesucristoxa sarakïna, Marta Mariampixa Jesucristo purinitapa uñjañataki, jiwasan jilas uñjañataki sasin. Martax ratukipï mistsurakïna. Mariaxa pachparupï quedaqtarakïna. Ukat Jesusumpi Martampixa parlthapirakïnwa. Martasti Jesusarux sänwa: Tata, jumatix akankaskasmaxa, jilaxax janiw jiwkaspänti. Martan chuymapanxa uñjsnapï, kunjams jupaxa Jesusax, jumatix janira jilax jiwkaspan akankaskasmänxa, jumax Taytur mayisinxa, Taytur mayisin janiw jupax jiwkaspänti sipï. Kunat sumax ichhak purinta sasina, ukham chuymapan sarakïna. Jumanakax ukhamrakiti uñjapxasma. Martasti Jesusarux sänwa: Tata, jumatix akankaskasmänxa, jilaxax janiw jiwkaspänti. Kunat sumaxa ukham chuymanipï Martax jikxatasirakïna. Janiw qhan jiskänti, pero jupaxa ukham sarakïna. Ukat saraki: Ukampis nayaxa yatwa, kuntix Diosaru maykta ukaxa churatamwa sasa. Ukat jilaxax jiwataxiw sasina, inas chixamxa, ukat inas jupaxa mawk'a, jan wali jikxataschkutupa, ukat Martax kamsas Jesucristorux säna. Inas ukat jupaxa, jumax Taytur mayitax Taytuxa, churat taqi kunti maykat uk churatam sipï. Ukat jupaxa janiw jupax yatkaspant uka jaktayaspa ukxa, ukata Jesucristo ti mayitaxa, jupax Taytux churatamwa sasina. 23-nxa sarakipï. Jesusasti ukxaruxa sarakïnwa: Jilamax jaktaniwa sasa. Jesusax ukxarux sarakïnwa: Jilamax jaktaniniwa sasa. Ukat Martaxa Jesucristox kamsasa, jilamaxa jaktaniwa sasa. Kunastix ukham parlkankuxa. Martasti sarakïnwa: Jisa, jiwatanakan qhipa urun jaktañapxa yatwa sasa. Ukham thänxa, jilaxax ukhama jaktaniniw sathäna. Jupaxa ukana, kuntix maykata ukxa, Tatituxa, ukata, Martat ist'asin ukat Jesucristox sarakina. Jilamax jaktaniniw sasina. Jilaxa jaktaniniw sas jupaxa, akarak churan ukham thäna. Jupa pachpat, ukat ukham Jesucristot ist'asinxa, kamsasixa, Martasti sarakina. Jisa, jiwatanakan qhipa uruna jaktañapaxa yatwa, sasa. Kunawsas jaktanispaxa. Kunawsa jakta, ni jupax, jupas yatkiti. Qhipa urunaka jaktaniniw sasina. Ukat jupaxa, ukhama ist'asinxa, Jesucriston janiw katuqkänti Jesucriston arupa. Nan jilaxaxa, jiwataxiw, ukaw juk'ampach'äna. Jesucristo jaktaniniw sipï, janiw ukax luraskaspat sasin. Qhipan jaktasinkiripï sasina. Janiw jupaxa iyawskänti. Ukata walja kutipi jiwasax ukham parltan. Jumax iyawstat Tatituru sasina. Jumax iyawstati sasina. Ña walja maraw ukham iglesia tuqiru saraskarakta. Ist'arakta Tatitun arunakapa. Jumax ist'araktapï. Jesucristox kunat, Jesucristox jiwiw cruz tuqin ch'akkatat sas sasipkarakipï. Na juchanakax, jupaw, Jesucristo juchanakaxa q'al apasxa. Jesucristo qhispiri juti aka uraqiru sasina. Jupax qhan parlaski. Ukat jumax juchanisktat chuymamana, nayax juchanïtwa sas sarakipï. Khitis jan juch lurki, khitis jan juchanïki sasa. Jiwasaxa, khitis jan juchani sasa. Kamsas jupax sarakina. Jupaxa qhispi, jupaw nayar qhispit. Juchanakaxa pachpa lakapampiw arsuraki. Ukat kunatix jupax sikt'ta, jumax juchanïtati sasin, juchanïtwa sas saraki. Kuna, entonces, janiw juparu qhispikit. Juchanakax apasxiw sas saraki. Juchani, juchararat sas saskakirak. Kunarus ukhamax Jesucristo jutpacha aka uraqir sasa. Uka pachparakiw aka Martax saskarakina. Kuntix Jesucristox maykixa, Tatitux churaniw sasina. Janiw ukat jupaxa saskarak, kuns parlaski uks yatipkarakin. Tatitux churaniw sasina. Ukata jilam Lazarox jaktaniniw sasina. Jaktaniniw, jilaxa jaktasinkanipï. Kunaw sasisa, qhipa urun jaktañapxa yatwa sasina. Ukat Martax janipï iyawskänti. Ukata, ukat jupaxa, Jesucristoxa, jupax ch'amani, Jesucriston ch'amanitap janiw iyawskänti. Ukata amukiw mistxarakina. Ukat ukxarusti, janiw Jesucriston parlañ munxänti. Ukata ukham chuymanïsin Martaxa mistxarakina. Ukata Mariax jutasina. Mariax uka pachparakipï pachpak sarakina. Mariaxa Jesusan ukaru purisinsti, Jesusan kayunakaparu killt'asina. Ukatsti sarakiwa: Tata, jumatixa akankaskasmanxa, ukhax jilaxax janiw jiwkaspänti sasa. Pachpa parlaraki, Martjam jupax uka pachparakiw saraki. Pachpa chuymanirakiwa. Jupax kunat sumaxa purintaxay aka uraki. Janir jiwañapäkan ukhap puriniñamän sasina. Ukhama ist'asinaxa, ukata Mariampin, Martampin chuymapa uñjasina. Kunjams jupanakaxa, kunjam chuymanipxisa, kunat ichak purinta sasina. Ukat Jesucristoxa jaktaniniw sasax sasipki. Janiw jupax iyawskanti. Marta Mariampix kuns ist'asipkänxa, jichha alwatxa, kuns parltan alwatpacha, jumax imam sasina. Tatitun arunakap imam sasina. Kunat sumaxa, jan imta, khitis jutani sasina. Uka supayax jutasina lunthatätam. Kunjam lunthatätam sisa. Mä aka wachuqhuch luri warmjama jumaru lunthatätam sasina. Ukat jupaxa, ukhampuniskiw sasa. Ukham jupana chuymapaxa, uka pachparakipi jilanakaxa ist'araktan Tatitun arunakapsa. Uka pachparakiw iyawsapxi Jesucristoru. Ukat jupanakaxa Jesucristorux arkapxaraki. Ukham ist'asin jupanakaxa janiw chuymapanxa katuqañ puedipkarakïnti. Kunatsan jupanakaxa katuqpacha. Kunatsan katuqappacha. Jupanakan uñt'äwipapi utharakixa, mä uñt'äwipa. Kunjams maynix jaktani uka. Janiw jupaxa, janiw uñjapkänti. Ukatxa, uka uñjasinxa, k'upana lup'iypay katuqa, janiw Jesucriston chuymap katuqañ puripkänti. Ukat Jesucristoxa uñast'ayañ munarakïna Marta Mariampin ukata. 35, Jesusasti jachänwa. Ukat jupaxa jachäna. Janiw jacha Marta Mariampi jupanakaxa iyawsapxarakïnwa. Jesucristo jak'an sarnaqapxarakïna. Marta Mariampix janiw iyawsapkänti. Jesucristoxa jaktayaspaw Lazaroru sasina. Janiw iyawsapkänti. Ukat llakisiñax utjäna, ukat jachän sipï. 40, ukampis Jesusaxa saskakïnwa: Janit nayax sisksma, jumatix iyawsäta ukhaxa, Diosan jach'a ch'amapx uñjätaw sasaxa, sapï sarakïnxa. Jumanakatixa iyawsasina, Tatitun arunakapar iyawsa, ukhaxa Tatitun ch'amapx uñjapxätawa. Ukat saskakïnapï. Ukatwa q'alxa nukhuqapxäna, Jesusasti alaxpacha uñtasinwa arsu awkix yuspagarsmawa nayar ist'atamata. Yätwa jumaxa nayaruxa ist'apunistawa, ukampis nayax ukxa ist'twa, uka jaqinakax iskikmaw sasina. Ukat sasinsti jach'atwa art'äna, Lázaro mistunim sasa. Kamsasänxa, mistunim sapïsänxa. Ukat ukham ist'asin Jesucriston arup ist'usinxa, kunjam mistunin sisa, jupaxa ñach'antata, kaynakapasa, q'ala, ukat jaqix uñjänxa, janich uñjkänxa. Lázaro jaktanïnwa sasina. Tatitux wali ch'amaniw Jesucristosa. Nas jupaxa jiwataskpan, jupaxa mistun, kunjams jupax mistuninix. Kun jupana, jupaxa akham ist'asina, ukat mistunim sasina, mistunisinxa. Jupax q'ala ñach'antat amparanakapas, kayunakapas ukhama. Ukat Jesucriston, ukat jupaxa mistunïnwa sipi. Ukat jaqix uk uñjasinxa, Tatitun ch'amap uñjapxaspan, uñjapxänt janich. Jesucristoxa wali ch'amanïnwa, jupaxa jaktayarakispï jiwatan. Kunatsa Jesucristox ukhama, nayax ch'amanïtwa sasina. Uka jiwatsa jaktayaraktwa. Ukt uñast'ayañ munana, uks uñast'ayarakispapï. Jaqix yatiñapataki. Uka jiwat, uka pachparakipï, kunastix Jesucristox jiwkänxa, taqi jaqinakax jiwatarakïna, uka juchanakaxa, uk askichxarakipï, taqpacha juchanakpï q'umachxaraki, uk uñast'ayañ munaraki ichhalwana. Ukat kunastix cruz tuqin jiwki ukhaxa, kuns jupaxa arsurakïna, taqixa yatixa, kamsas Jesucristox sänxa, tukuyataxiw sasina, juman juchanakamaxa, q'ala pampachataxiw sasina, jumanakaxa, aski jaqi, q'uma jaqixaptaw sasina. Jumanakatakixa, ukata, sañataki mä uru, kimsür urunxa, jaktaraki, ukat uñast'ayaraki. Kunjams ukhama jiwasan juchanakasa, uka pachparakipï aka arunakapanxa saraki. Taqpacha Jesucristox saraki, jumax jutam sasina. Ukat kunjamsa, uka jiwat jaqixa, janiw iyawsapkänti. Uka Lázaro mistsunin ukaxa, ukhaw uñjapxäna, Tatitun wali ch'amanïtapa. Uka uñjapxarakïna, ukhamaxaya, ukata, Jesucristoxa, Jesucristotakixa, mä llakt'äwiw utjarakïna. Lázaro janiw jupatakix ch'amäkänti. Marta, Mariamp, mä lup'ipa utjiw wali. Lázarox jiwataxiw sasina. Pusu urunakaw pasxaraki. Ukat ukhama, ichaxa Jesucristoxa ukham janiw ukax wakiskit sasina. Marta, Mariampin chuymapana, supaya ukhama arxayaraki. Jesucristo jaktayaspaw jiwatanakaru. Jumax Lázaro mistsunim sasina. Lázaroxa ukhamarakipï mistsunirakïna. Jesucristotakix janiw kunas ch'amäkiti. Ukat Jesucristotakix maya kunaw istaraki. Marta, Mariampix jupanakaxa wali ch'amampi katxarpxän jupan munañapa. Jupa jilapax jiwataxiw sasina. Jesucristos janiw jupana chuymapaxa wali uka lup'iw katxarusipxarakïna. Jesucristox taqi kun jupax lurarakispa. Ukata Jesucristotakixa, uka chuymapa maysar tukipsañataki. Martampi, Mariampi, ukham ukat jupana lup'inakapa, uka wali ch'amaraki. Marta, Mariampi chuymapaxa ukaw janiw iyawsapkiti uka. Jiwasan jakawisanxa, jiwasan aka juchanakas janiw jupatakix ch'amäkit, jan ukasti, uka luririw aka uraqir purinirakïna. Taqi aka, taqi kunaymana ukhama munañapa uñast'ayasina. Ukat jiwasaru q'umachxarakstu. Uka Jesucristotakix janiw ch'amäkiti. Ukat cruz tuqina taqi jiwasan juchanakasa. Jesucristoxa kunasa jiwasan, Jesucristox uñacht'ayaraki taqpach, taqpach jiwasan juchanakasa. Kunas wali ch'amaxa, yaqhipaxa wali ch'amampiw katxarupxi, inas Jesucristoxa, inas Jesucristox wali ch'amaniskchi. Janiw juchanakax ukham jupaxa iyawsaraki. Uka lup'iwixa, ukapi Marta Mariampjama. Jupanakax iyawsapxänti, janich iyawsapkän Jesucristoru. Kunatsa jan iyawsapkäna. Jupa pachpa razonapaw jupan utjarakïna. Ukat supaya jupanakar engañjasina, ukhama jiwasan lup'iwis katxarusina. Inasa jakawipana ukhama, jan walt'äwinaka utjaskchi. Manunakasa, usunaka, inas kunaymananaka pasaskchi. Jesucristoxa janiw jupataki ch'amäkiti. Janiw kunas ch'amäkiti. Tatitun ch'amamp uñacht'ayataki. Kunas ch'ama. Supayaw jiwasan chuymasa katxaru. Ukaw ch'ama. Jesucristokixa ukat jan juchanakas q'umachkaspati. Kunastix jiwasaxa iyawsa tuqjaktan, uka pachpa k'arisis taqikun Tatituxa, jani ukatpi, ukat supayaxa jiwasana chuymasaru lup'iwisaru. Ichha alwanxa Marta Mariampixa inas lakapan parlchina, nayax iyawsta sasina. Tatitun wapatwa sasina. Ichhaxa Tatitur mayim taqikun churatam. Ukham parlasina. Chuymanakapanaxa janiw iyawsapkänti. Uka chuymapanpi katxarurakïna. Ukhama churasina. Ukhamana, jiwasaxani, ichha alwana ukhama, uka pachparaki jumanakaxa, ukhama lup'ipxa, nayax iyawstwa sasina. Tatitux ch'amaniw sina. Uka jan walt'äwinakax Tatituxa, ukata ukhama, uka lup'iw katxarusina, janiw Tatitutakiti, jan ukasti, supayan lup'ipa ukaxa. Supayaraki ukham lup'iwinak churaraktam. Ukata ukham munayampi q'al tukjañ munaraki. Marta Mariampixa ukham parlasinxa, jupax Jesucristox jaktaniw sin. Jumax jan llakisimti sasina, jumaxa Tatitun ch'amap'uñ Marta Mariampixa. Ukat jupax janichja ukhamäkaspat sasina. Janiw jilaxa, janichja jupaxa, janiw nax uñjti sasina. Wali jupana lup'i wali ch'amamp katxasisa ukhama, ukata jumana taqikun jiwasan jakawisana irnaqarakispa. Ukata kunasa wali importantexa, kunasa ukhama Tatitun munañapa arunakapan uka pachparakiw saraki. Ukata iyawsaña aka arunakaparu. Kunjamtix Jesucristo jiskatayna ukhama. Jumati iyawsataxa, Tatitun ch'amap uñjat sismaw sasina. Ukhama Tatitur yupaychasina, Tatitun arupa uñjapxäta. Ichha alwaxa akhakama parlt'asiñäni. Tatitur makhatasina, makhatañäni.